Сelamu алейкум, урбетли сeyirciler. Milli телеканалының эфирінде еді күн информацион талил программасы дихатыңызға авале етілі. Бұл hafta олып кешкен ең мұйым ве ең мерақлы адетелер ақында біздің янымыздан танышыла білесіңіз. Студияда мен Абдулла Аджосман Чалыша. Россия президенті Владимир Путин эмир имзалады. Она бинайен Қырым Жұмхуриетін прокуроры вазифесіне Олег Камшилов тайынленді. Весиқа ұққи мәлімат бойынша ресми интернет-порталда дерч етілді. Эмирде берілген мәліматқа көре Олег Камшилов 5 жылық мүлетке тайын етілді. Қырым елбашысы Сергей Аксенов Жұмхуриетте фиятлар ве тарифлер бойынша Девлет комитетінің рейсі Нина Зотович ile иш көрішуіні кечірді. Оның девамында Жұмхуриет башы білдірді ки регионда мескен коммунал хожалық қызметлеріне тарифлер тек еленің келері назарда тұтылып артырыла біле. Қырым елбашысы тевселеріні шеклендірмеге ве бұл әрекеттерге асылында олар керек олғаныны яда керек олмағаныны назарға алып қимет кесмеге авале етті. Ендіден башлап, чалышмаған нефақачыларының сигорта нефақалары 5-4% артажақ. Премьер-назир Дмитрий Медведевнің сөзлеріне көре, индексация үшін паралар нефақа фонының бюджеті ақында қанунда назарға алына. Бұл мақсатларға тахминен 230 миллиард рубле масраф етілмесі планлаштырыла. Бөлеліктен қартлық бойынша сигорта нефақасы орта қарарда 13.855 рублені тешкіл етежек. Бүгін емде бір sıra тазимнатлар артта, айры алда ветеранларға, сақатларға, Чернобыльге айт олғанларға әләк олған арби қызметлерін сой ақрабасына берілген паралар. Рифат Чубаров аскер батальонын арбилеріне вады етті. Арби қысымға ресми номер берілежек. Бұл ақта екінленмеген Қырым Қамачавының тешкілятшысы Ленур Ислямов иштимай ағларда о сайфесінде язды. Аскер батальоны Қырым ве Украинаның Херсон велиетін сынарында ерліші. Тешкілятчылар өзлері оны батальон смертников деп адлайлар. Қайдетмелеки Украина кеметі аман-аман бір елдан белі аскер батальоныны танымақтан қачалар. Енді келешек февраль айының сонында Жұма жәмінің құружилық ішлері башланacak. Бұл ақта Русия Федерациясының мебусы Руслан Бальбек иш афтасы черчевесінде кечірілген мушавересінде білдірді. Келешекте Жұма жәмі тікленілежек ерде да былтыр мемори бина құрылы башланды. Русия Федерация Девлет Думасының мебусы Руслан Бальбек бүгін көрішіпде Жұма жәме құружилығының бағыл суаллеріні ачықлады. Бұл тедбірде Қырым акиметінің векиллері, дин адамлары ве құружилар тешкілетларының векиллері иштирак еттілер. Руслан Бальбектің білдіргеніне көре бөйлек бі көрішулерінің ярдымынен мұқаддес ерлер құрылығында акимет векиллері ве чешіт мусиселерінің азалары арасында муабетлік мұнасипетлері яратыла. Соңыра мебус бұл инсанлармен бірабер құружилық объекті еріне ел алды. Анда көрішімнің нәтижелері белгіленді. Работы ведутся с опережением графика производственных работ. Также с учетом того, что благотворителями на 2017 год было выделено 1 миллиард рублей, были пересмотрены графики производственных работ и, естественно, сроки по строительству мечети сократились. Қайдетмелеке Жұма жәменің құрылығы Русия Федерация президенті Владимир Путин незареті алдында болуна. Региональ автодевамында Руслан Бальбек Аллахның эві ерліші жекерге чықышлар везеретлер кечере. Руслан Бальбек білдіргеніне көре ишлер графиктен эвелбе жереле. Эменлікнен бұл объект вақытында теслим етілежек демек мүмкін. 4 ЛЭПа будут вынесены за пределы территории строительства соборной мечети. Есть еще ряд технических вопросов по ГПЗУ и так далее, то есть, которые были сегодня обсуждены в рамках совещания. Это технические вопросы, которые остались за администрацией города. Они будут решены до конца недели. Февральның соңына муфтиятның мемори комплексы ве Мусафирхане бинасының семент ішлері екінленежек. Соңыра есе бутон күч жәми құрылығына йоланылыжақ. Бұл ұсталарының ең esas мақсады. Энвер Велиулаев тариф етеке. Лейханы бежерген мусисе яңғын резервуарлар, тоннель, насос станция ве иншаатларнен бағлы ресімлеріні теслим етмек керек. Бұл әрекетлер құружилық ішлеріні тезлештірер. Сегодня у нас около 60 человек работает. Объемы сейчас уменьшились по причине того, что основные объемы мы уже закончили.
Как только приступим к зданиям и сооружениям, то здесь добавится еще 40 человек. То есть ожидаем около 100 человек от нас. Поэтому этого будет достаточно, чтобы с опережением выполнять те поставленные задачи, которые сегодня были озвучены. Qayt etmeleki camining quruculuq ishlari 2016 senesi aprel ayında yanıdan başlandı. Leyhaga binayen Cuma camisi 2 bölükten ibaret olacak. Bu esas binası, onun kolemi 37 metrge 37 metr, kubbesi ise 28 metrini teşkil edecek. İçki azbarda kolonnalar ve abdesthane olacak. Mukaddes yerini 4 minare yaraştıracak. Onun her biri 50 metr yükseklikte olacak. Allah'ın evi 5000'den ziyade musulmanlarını sığdırabilecek ve Kırım'ın en büyük camisi olacak. Sabriye Halilayeva, Dmitriy Nizavoy, Millet üçün. Bu hafta Ahmejit'te Rusiya Federatsiyasi Devlet Dumasının mebusu Ruslan Balbek gражданларының nevbeteki qabul tüvlerini geçirdi. Yarımadanın çeşit regionlarından kelgen Kırım sakinleri çeşit sual ve meselelerinin çıkışta bulundular. Гражданлар реабилитацияқта справкалардың Верусия гражданлығыны әлде етмелері әмді топрақ меселесі ән сық раскелген суалердір. Қарасув базар районын сәкені Гүлнара Аблякимовға девлет тарафындан сатын алмақ үшін ешбір мескен тапылмай, оның вестихалары олғанына бақмадан. Гүлнара Аблякимовның айлесі 5 инсан яшай, олардан 3 бала, бірісі сақат. О ана бабасынен яшай, bu evde de 14 insan umuriyeti. Bu vaqtqa qadar o Qarasuv bazar rayonunun küçük burunduk koyunu yaşaydı. Bu mesken resmileştirgen edi ve 11 yıldan son ev sahibi mahkemege ariza tezdi ve onu endi. Netice koranta evsiz kaldı. 12 yıldan birli kadın mesken elde etmek için nöbette tura. Я обратилась с проблемой то, что мне нужен выкуп жилья. Я стою как внеочередник. Я сегодня предоставила эту справку в ВКК, что я внеочередник. И вот к смете в этом году, в первом полугодии, я надеюсь, должен быть выкуп жилья. И как Руслан Исмаилович мне сказал, иншаллах, к смете, чтобы я их пригласила всех на чашечку кофе. Өз небетінде Devlet Дума мебусы Руслан Балбек қайдеті ки Гүлнара ханымның қорантасына яқын вақыта мескен еле темен нәтижелегенде ишандырды. Обеспечение жилья путем выкупа. В этом году данная гражданка будет обеспечена. На тот период, пока будут выполнены все необходимые процедуры, будут изысканы внебюджетные средства для того, чтобы семья, среди которых есть ребенок-инвалид, чувствовала себя комфортно, ну и не осталась на улице. То есть вот такое вот нелинейное решение было принято сегодня. Энвер Аметов bu qabulға oğlu ile keldi. O гражданлық meselesini çizmek ricası ile müracaat etti. 2014 senesi o kurantısından Özbekistan'da Kırım'a koçup gelgen edi. Ama vesikalarını elde etip olmağına için vatanda tolu şekilde inkişaf etip olamay. Мы просим Руслана Исмаиловича, чтобы с его подачи был разработан закон об облегчении именно не на общих основаниях, потому что а облегчение именно для народов депортированных получения гражданства Российской Федерации. Вот. Потому что мы специалисты, мы спортсмены, мы хотим приносить пользу России. Вот. И за этих вот формальностей, за вот этих вот документов мы не можем этого делать. Энвер Аметовның oğlu Марлен Өзбекистанда боксері оғырашқан екен. Вечоқ медаль ve mükafatlarını elde etken. Kırımға көчкен son o öz hareketini devam edip, Cumhuriyetke çok fayda kirmege istey. Ama bu işlerini uğraşmak için Rusya Federasyasının vesikalarını tezce elde etmege istey. Здесь учусь в железнодорожном техникуме в Симферополе. У меня отличные оценки. Только у меня одно нуждение, что вот нету гражданства. И было бы гражданство, лучше было бы. А у меня сейчас, считаю, человек без рук. Сюда на свою родину приехал жить, помогать как-то поднимать свою страну потихоньку. У меня есть желание как-то. Ну, пока что у меня никак не получается. Это сам решает документы, бумажные дела сейчас. Esasen гражданлар прописка ve гражданлық meselelerinden bağlı sorularına müracaat ettiler. Rusya Federatsiya Devlet Dumasının mebusu Ruslan Balbek kaydetti ki en esas mesele bu Kırım sakinlerinin yaşayışını engelleştirmek. Endi o bu sualını Rusya parlamentinde seslendirecek. Şimdi Devlet Duma binasında endi гражданлық meselesi sadeleştirmek için hukuki aletler, kanunlikalar bakla.
После принятия данного закона будет у нас возможность урегулировать этот вопрос, потому что в целом по Крыму около 5,5–6 тысяч человек, которые еще с украинского периода имеют гражданство Узбекистана, Казахстана, Таджикистана. Естественно, мы зачастую сталкиваемся с такими правовыми казусами, когда близкие родственники имеют уже гражданство Российской Федерации. Люди находятся в таком состоянии, когда не могут получить это гражданство. Считаю, что нужно немного просто подождать. В ближайшее время у нас будет результат, будет инструмент. Эмде Русия Федерациясы Девлет Думасының мебусы Руслан Бальбек хайдетті ки, Бухануллиха барынчы бақылажақ сараларында турғанының назарда тутарақ. Бу жерян тестифтірілжек. Бухануллиха қабу түлевінің вақытта тезден бели олажақ. Асан Абибулаев, Асан Зивадинов, Миле телеканалы. Қырым Жұмхурия Девлет Шурасының рейсмавины Ремзи Ильясовға қазанда юрекке амелиятны кечірділер. Менба білдіргені көре амелият мұфақетле кешті. Шында Қырым парламентінің рейсмавины реабилитация кечі. Миле телеканалы си Ремзи Ильясовға салықны түзетіп, тежже ватанға қайтмақны тілей. Keçinleri Qırım Cumhuriyet Milletler Ara Münasebetleri ve sürgün olğan gражданларын işleri boyunca Devlet Komitetinde iş toplaşığı olup geçti. Bu toplaşığı Qırım İnkişafının federal maqsadi programmasını omurga keçirilүү boyunca geçirildi. Көрішіп кетішатында реабилиштірілген халқларының абаданлаштырылу объекттері аққында сөз көрсетілді. Bu haqda bizim Nevbet Ekelev Хамас. Қадырлатамыз, кешкен авто милитерара Девлет комитетінің рейсі Заур Смирнов Қырым Жұмхуриет башы Сергей Аксеновнен көрішті. Бұл көрішівді Қырым Жұмхуриетінің башы Ярамадада олған милитерара мұнасебеттеріне юксек севейді қимет кесті. Әмді қайдетті ке бұл сене федераль мақсади программаға бинайын керекли нәтижелерге ерішмек керек. Сохранение мира, спокойствия и уважения – это задача, которая в текущем режиме, слава богу, выполняется вами. То есть я знаю, что вы большой объем работы в этом направлении делаете. Но тем не менее, то есть необходимо все, что касается обустройства объектов, подведения инфраструктуры, необходимо тоже выполнять согласно сроков, обещаний, которые давали людям. Милитерара Девлет комитетінің рейсі Заур Смирнов иштоплаушывның черчевесінде құручыларыне меморияттерінің векілерінен, федераль мақсади программы идарелерінің векілерінен көрішті. Бұл 38 объект құрылмасы планлаштырыла. 10 объект құручылығы енді башланды. Бұл 7 бала бақчасы Қырым татарлар топлу яшаған қасабларында 2 мектеп ве Қырым Муиндислик педагогик университетінде полиэтник медини меркездір. Как известно, в прошлом году мы заложили 10 таковых, и, соответственно, в текущем году еще 28 объектов, в целом 38 – это жилые дома, объекты инфраструктуры, детские сады и школы. Но есть, естественно, проблемы текущие, которые будут решаться в административном, в рабочем порядке, есть определенные достижения. По сути, сегодня самое главное – не отходить от контроля, не отходить от графика строительных работ. Сегодня в соответствии с поручением главы республики мы очень жесткий достаточно разговор вели с нашими коллегами по подрядным организациям. Конечно, здесь надеемся полностью на их выкладку с тем, чтобы люди получили те объекты, которые запланированы к вводу в эксплуатацию вовремя и в соответствии с теми планами, которые были озвучены ранее. Bundan gayrı Заур Смирнов Rusya президенті Владимир Путиннің реабилитирген гражданларының абаданлаштыруына 10 миллиард рублей айрылажығы ақында сөзлеріне қайдетті. Бұл вазиетті есе бюджет паралары масраф етулевіне низарет етмек керек. Болеки би топлашылар систематик шекілді алып барылыжақ. Асан Абибулаев, Эдем Исмаилов, Милет телеканалы. Ендіден башлап, Ахмежитнің Борчухра қасабасынаки 44 санлы умум тәсіл мектеп весиқаларыны қабыл еті башлады. Бұл ақта шер мемориятындегі тәсіл идаресінің мөдірі Татьяна Сухина хабар етті. О қайд етті ки 825 тәлебеге тәсіл бережек мөссеге кемер ожалар ішке қабыл етілді. Балаларының бірінші сыныфқа бермеге істеген ана бабалар февральның бірінден башлап аризалар яза білелер. Bu hafta Ахмежит районының Мамут Султан көйінде район шура күні кечірілді. Район шура күнлері мұнтазам суретте амелей ве усулиет ярдымны көстермек, әмде меселеріні белгілемек мақсадынен кечірілі. Тәфсатлар Илья Султани Сидакаева. Иш зияреті 92 яшлы Николай Хмелюкның евіні зиярет етуден башланды. Николай Хмелюк Ахмежит район шурасының әжеле бағына шикаетінен мұраджат етті. Шымды оның евіне ышық кечірділер, одын ве комыр сатын алдылар. Телефон начал работать. Телефоным бір ел çalışmadı, енді çalışа. Evim қызды, маңа ярдым көстергенлері үшін мен пек хувандым.
отапливать. Барылған нөвбеттеке объект Шумхай көйінде мектеп құрылаятқан ер олды. Мұнда 800 талебе тәсіл алacak. Эпісі ішлер график бойынша алып барылы. Планларға көре бұл объект құрылжылығы 2018 сененің декабрь айында бұтынды екіндейджек. На данных участках здесь будет находиться две. Бу дамарталарда эки волейбол, баскетбол, спорт мейданлары олажақ, футбол мейданы мектеп артында ерлешежек. Шумхай көйінде фельдшер Ибанай ноқтасы да зиярет етілді. Фельдшер Айша Алиева білдірді ки, бұл ерде çalışmaq үшін шарайыт yok. Тек 2 ел эвелсі пенжерелер ве кіріш қапысы денештірілген еді. Условия температуры вы видели, что у нас еле-еле набегает 8 градусов. Ава әрәреті 8 дәрежеге қадар ола. Күн девамында қыздырғычылық қолланамыз. 2004 сене пенжерелеріні ве қапыны денештірілді. Күзде есе таваны денештірділер. Ахмеджит район шурасының рейсі Михаил Макеев қайдетті ки Ахмеджит район президиумның топлашывында яқын мүддет девамында бұл меселенің чезов yolları бақылajak. Я думаю, мы совместно найдем механизм решения. Мен белесем бұл меселе чезув yollarını тапарық. Böyle шарайтлерде теби ярдым алмақ мүмкін дегіл. Бұндан сон мемурлар ятаханеге yol алдылар. Кеченлері анда дам тамир етілді. Амма сәкенлер мемнениетсізлік білдірділер. Диляра Драгунова бұл ятаханеде 25 елдан берлі яшай. Айта ки тамирден сон бүтін қыш дамдан су ақты. Рабочие с фирмы с нами никто не разговаривал. Ширкетнің иш адамлары бізден бір вақытта қонушмадылар. Біз іштен келген сон қапыларны пенжерелеріні денештіргенлер. Бізден бір шей сорамадылар. Дымлылықлардан мен өз балаларымны көйге алып бардым. Бүгінгі күнгече олар ятаханеге келмеділер. Ахмеджит район шурасының рейсі Михаил Макеев хабер етті ки ятахане тамир ішлерінде мұқтач еді. Шымдықы вақытта бұл вазиет назарет алтында. Ве егер бозувлар тапылса, құрыжылар бұл хаталарны yok етежеклер. Погодные условия, когда была снята крыша, да, не Дам алынған сон ава шарайтлері себебінден дамы бірден ерлештірмеге чаре олмады. Шу себептен сув ақып башлады, ама ерлештірілген дам яны. Шымды бұл вазиет назаретке алынды. Бозувлар тапылса, құрыжылар оларны yok етежеклер. Иш зияретлері девам етежек. Невбеттеки чықыш енді ярын Сарабыз қасабысында олып кечежек. Султанегеси Такаева, Эдем Исмаилов, Миллет үшін. Ахмеджит қасабасында Жума жәмінің құрыжылық ішлері девам етмекте. Бина ерлі мұсылманларының ве қыры мұсылманлар дини идаресінің ярдымы иле құрыла. Да 2011 сенесі бұл жәмінің темелі қойылған еді. Бүгін ерлі жәменің көрінішы айны бойледір. Құрыжылық ішлері да екінленгені жоқ. Олар ерлі мұсылманлар пара топлаған вақытта девам етіле. Бұл иншаат келечекте тарихи адыны сақлап қалажақ. Ахмеджит жәмесі деп атланажақ. Бүгінгі күнде бұл ерде епсі керекли одалар яратылған. Ахмеджит районның имамы Лёман Абдураманов тариф етеки, ерлі сәкенлерде құрыжылық ішлерде иштирак етелер. Амашымды иш тоқталды, пара жоқ. Оның үшін имам первасыз қалмаған инсанларға құрыжылық екінлемеге ярдым етмек режасынен болунды. Жамының ішінде мына дерсханеміз бар, сон имамханеміз бар, кірішлер бар, кіріш ақайлар үшін айыры, апайлар үшін айыры. Ве ішлеріміз девам ете. Иншалла сау болсақ, яваш-яваш кенеде құрып кележекміз. Егер дейм, ярдым қолымыз ұзатажақ кішілер болса, біз азырмыз. Ярдым берсеңіз, бұл ішлеріміздің кене девам етеріміз. Ама шындығы заманға ши мына қиын ала қалды, парамыз қалмады, оның үшін ярдым сораймыз жемаатымызден. Егер шәресі болса, ярдым берілсе, Аллах разы болсын, яқшы болар еді. Ахмеджит жәмесі учиусы инсанны сығдырачақ. Бүгін қыры мұсылманлар муфтисі Ажемир Али Аблаевның режасы иле оқув сынып құрылып бітті. Бұл ерде қадынлар веркеклер үшін афтада бір кере ислам дini бойынша айры дерслер кечірілі. Çoğusu қасталандылар, та башқа ішлері чықтылар. Бүгін тек екдәне телебеміз бар. Біз шынды Құран Керимні үгренеміз. İslam hakkında, İslam din hakkında aytamız, ügretemiz. Son Kırım Tatar urf adetlerini aytamız. Жәменің içinde құрылған сынып жемаат эрбабы Эмир Арабскийның ярдымы иле донатылды. О бұл ерге ралеве курсулерін кетірді. Шымды де ярдым етмеке девам ете. Біз шымды имамның одасында болнамыз. Мен бұл ерде компьютер масасыны қоймаға планыштырам. Чүнки айны бұл шейлер имамға çalışмаға ярдым етежек. Бүгін ерлі мұсылманлар еминлер ки Ахмеджит жәменің құрыжылығы тез күнлерде екінленежек. Тезден бұл ерде мұсылманлар бераберлікте байрам ве жума намазларыны қылажақлар. Алиме Кайбулаева, Асан Зивадинов, Миллет үшін.
Шымдесе, үрметлі сержілер мұсафыр еле сөбелешмеге вақыт келді. Бүгін студиямызға Қырым мұсылманлар муфтисін муавины Эсадулла Ожа Байыров теші көрді. Селам алейкум, Эсадулла Ожа. Алейкум селам. Ожам, афсуски ярым адамызда Қырымда халқымыз бөлінмеге башлады. Білеміз ки дин бойынша чешіт түрлі дин тешкілатлар пейда ола. Асылда динімізге көре бөле тешкілатлар айыт ма? Аузбилляхи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ақиқатен дегеніңіз кібі бұл проблема бар. Ve bu problema sadece bizim halkımızga ait problema değil. Ve afsuski bu problemanın da belli bir vakitka bağı da yok. Bu problema her zaman olgandır. İnsanlar her zaman ayrı bir yol kıdırıp o yoldan gitme böyle bir teşebbüsünde bulunganlardır. İslam tarihine baksak, İslam tarihi böyle bir numunelerinin toludur. Ancak şunu emin olarak söylemem gerek ki ehli sünnet vel cemaat degenimiz Müslümanların çoğunluğunu teşkil etken İslam alimlerin çoğunluğu her zaman tek yoldan gitkenler. Pek geniş, pek rahat, pek ferah bir, büyük, geniş bir yoldan ve bütün Müslümanlar çoğunluğu 99% bu büyük alimlerin sözlerine kulak asıp onların yolundan gitkenlerdir. İşte bu insanlarga, bu gruppaga biz ehli sünnet vel cemaat deyimiz. Bu Müslümanların подавляющее большинство, yani büyük çoğunluğudur. Kalganları 1% mı, yarım % mı Müslümanlar her zaman böyle bütün çoğunlukka uymayıp, öz fikrince bir yol tapıp, büyük çoğunlukka karşı çıkıp, muhalefet edip başka yollardan gitkendir. Kur'an-ı Kerim bunu kesin yasaklay. Ey Müslümanlar, Allah'ın ipine sarılınız, birbirinizge kardeş olunuz, ağa kardeşsiniz, işte ayrılıkka düşmeyiniz, farklı ayetlerde Allah-u Teala devamlı bunun üstüne bastıra ve eğer o gününüzde bir tane lider olsa, o dinsizlikке urulmagancak, onun ardından yürünüz, o sizin boynunuzunu ursa bile kıbı hadislerle Peygamberimiz de Allah-u Teala da biz Müslümanlarga böyle asırlarga yönelik mesaj yollaylar ve deyirler ki aman ha ehli sünnet degenimiz büyük çoğunluğunu temsil etken alimlerin yolundan ayrılmanız. Ancak degenim gibi Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından başlap böyle insanlar peyda olgandır. Büyük çoğunlukka uymagandır. Öz kafasına göre bir yol izlegendir. Ve en mühimi yani biz innovatsiyalarga karşı değiliz. İnsan öz düşünceyle bazı ayetlerini belki daha güzel anlamış olabilir. Ama bu düşünceler Allah'ın ayetlerine ve Kur'an'ın kalgan parçalarına uymak gerek. Muhalefet etmemek gerek birincisi. İkincisi de bütün Müslümanlar, alimler tarafından kabul edilmesi gerek fikir olarak. Onun için İslam dünyasında pek çok fikirler olgan. Biz biliyoruz ki mezhepler var, farklı mezhepler. Farklı mezheplerde farklı kaideler var, birbirine bazen uymagan. Bu da bu genişliğin, bu zenginliğin parçalarıdır. İslam hiçbir zaman böyle düşünmekni ve yol kıdırmakni yasaklamay. Ama çoğunluktan ayrılıp, umumdan ayrılıp, öz kafasına göre, öz nefsine uyup olmayacak yollarga tuşup gitken insanların Allah-u Teala tembeley böyle yapmanız deyip. Bu her zaman olup gelgen, bizim konumuzda da afsuski var. Afsuski çoğu zaman bu gruppaların, bu teşkilatların ardında Müslümanlıkka zarar getirmek isteyen gruppalar ve insanlar tura. Çoğu zaman aslında yürgen insanlar bu yüksekte oturgan baronların planlarından bile haberleri yok. Aşağıda yürgen o gruppalarga kurban düşken insanlar çoğu zaman çin yürekle doğru yolda olganına inanarak bu gruppalarga ve sektalarga kireler. Ama şunu düşünmek gerek. Her insan şunu düşünmek gerek. Acaba 99% Müslüman ya da belki 99,9% Müslüman yanlışa da sadece benim şeyhim, sadece benim hocam ve benim gibi 5-10 bin kişi doğru mu yolda? Öyle şey olur mu? Allah-u Teala bu kadar binlerce, milyonlarca, milyardan çok Müslümanını ateşke alıp bara da biz 5-10 bin kişi mi cennetke gireceğimiz? Öyle şey olur mu deyip her akıl sahibi insan düşünmek gerek. Öyle şey olmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde benim ümmetim hata üzerinde hiçbir zaman birleşmez degen sözüyle bu hata payını koterip atkandır. Demek ki Müslümanların büyük çoğunluğunu gitken yolu doğru yoldur ve o yolga muhalefet etmekte ayetlerde geçken ve Peygamberimizin hadislerinde geçken o sözlerge karşı düşmektir, isyandır,
Аллахқа қаршы жүрмектір. Башқа бұның бір şey жоқтыр. Hocam bilemiz ki Kırım'da Rusya'da yasak etilgen Hizbut Tahrir teşkilatı var. Aslında bu teşkilat hakkında ne aytıp olursunuz? Elbet bu teşkilat var. Sadece Kırım'da değil, dünyanın birçok ülkesinde var. Arap ülkelerinde 60'lı 70'lı yıllarında pek aktual ve popüler olan bir teşkilat edi. Bratya Musulmani, İhvan-ı Müslüminden ayrılgan bir koldur. Bratya Musulmani degen teşkilat var. O da politik olarak hükümetke gelip İslam'ını politik olarak dünyaya hakim etme yolunu enkti. Bu partiyada Hizbut Tahrir bulardan ayrılıp bularga karşı çıkıp biz sizin yolunuzdan gitmeyeceğim, sizin metodunuz yanlıştır deyip öz yolunu takip etken bir gruppadır. Arap devletlerine bugün barsanız ve bu teşkilatın adını aytsanız babalarımızın yaşındaki insanların yüzlerinde böyle tebessüm peyda olar. Çünkü onlar bizler dahi genç olganda bu akımlarga kapılıp, bu nasıldır, romantikaya kapılıp o gruppalarının beraber bazıları iş yapkanlardır. Ama 10 yıl geçti, 20 yıl geçti, 30 yıl geçti. O gruppanın takip etken yolu, o gruppanın uygulagan kaideleri ve usulları icbir onların koygan maksatlarına getirmegeni için Arap dünyasında bugün bu teşkilatın hiçbir hareketi yoktur. Çünkü Arap dünyasında onlar, Rusça aytacak olsak, spuzdulis. Yani o balaban top, hava dolu top, içinde hava olganı belli oldu. Sadece воздушный şarik. Ve onun içindeki hava kıttı. Şimdi biz yanı Müslümanlar ya da Müslüman olup da İslam'ı unutkan toplumlarga yayılmaya başladı bu teşkilat. Çünkü Arap devletlerinde ya da İslam'ı yaxşı bilgen toplumlarda onlarga kimse kulak asmayın. Ve Kırım gibi bizde olsun, Uzbekistan'da olsun, Kazakstan'da olsun böyle Sovyet Soyuzu'nun üstünden geçip de dini hassasiyetlerin azalgan toplumlarda ama Müslüman olan toplumlarda bu insanların komandirleri bu tarafta özlerine meydan kıdırmaya başladılar. Ancak partiyanın böyle bir problema tarafı var. Onlar 13 yıl periyotlarla çalışıyor. Ve diyorlar ki biz 13 yılın içinde güzel bir neticeye varacağız. Ve o özlerini sıkıştıralar. Çünkü Peygamberimiz 13 yılın içinde devlet kurdu. Biz de 13 yılın içinde devlet kurarımız değiller. Büyük laf eteler. 13 yılın içinde devlet kuralmaylar ve böyle ortalıkta kalalar. Ve endi 5. kere 13 yıl geçti. Hala da onların usulünden herhangi bir neticeye barılmadı. Onun için elbette ki Kırım'da bu dini bilgi cihetinden böyle boşluktan istifade etip faydalanıp bazı insanlar bunda o fikirlerini yaymaya tırıştı. Ama elbette biz Kırım Müslümanlar dini idaresi olarak bütün hocalarımız, Kırım'da çalışkan ehli sünnet ve cemaat diyeceğimiz bütün insanlar bu yolunun yanlış olganını anlata gelgenimizdir. Bu insanların yapkan işlerin hiçbir neticeye alıp barmayacağı ve Müslümanların arasında fitne ve tefrika yani yolun ayrılmasını sokmaktan başka işe yaramaganını anlata geldik. Ve oldu ki bu devamlı bir praktikası oldu. Nasıldır bir bayramlarda, seyranlarda ille böyle ayrılma noktası var ise bu insanlar afsus ki her zaman Kırım Müslümanların çoğunluğuna karşı çıkıp ayrılganlardır. Biz ayın 5'ine bayramını tayin etemiz. Bütün hem ilmi, hem hadislerden, hem ayetlerden alganımız bilgilerle hepsini toplayıp ayın 5'inde bayram olacak deyimiz. İnsanlar çıkıp ayın 6'sında bayram eteler. Bu ayrılık değil de nedir? En balaban fitne problemlerden, günahlardan birisi fitne sokmaktır. Fitne ölümden, öldürülmekten bile, insan öldürmekten bile yaramaydır diyor Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de. Onun için biz ayın 5'inde bütün Müslümanlar bayramga keliyatganda yol yürüp, sokak yürüp insanlarını camiden kaytarıp yarın gelirsiniz, yarın bayram olacak degeni en balaban fitnedir. Benim aslında bir şey anlatmama da gerek yok. Cemaatin içinde, Müslümanların içinde böyle ozun alıp bargan insanın büyük çoğunluk Müslümanların temsil etmegeni ortada ve sektaga yani belli bir kısa bir gruppaga ait olganı ortada. Bir de sektaların başka bir sıfatı var şimdi fırsattan faydalanıp aytayım. İnsan ne zaman sektada olganını ozunu anlayabilir? Eğer etrafında herkes zabludşi, o doğru yolda. İnsanın aklında böyle bir düşünce var ise 99% Müslümanlar, etrafındaki insanlar hepsi cehennemge gitti. Men ve benim gibi düşüngenler doğru ise bu sektanın sıfatıdır.
Böyle düşünген insan özünün aslında bir gruppaga, bir sekteye kurban düşkenini anlamalı ve birazcık özüne dikkat etmeli hareketlerine. Hocam, aslında yaşlarımızga, bizim vatandaşlarımızga, bölek bileşiklerге kirmek için nasıl tavsiyeleriniz olur? Biz Kırım Müslümanları dini idaresi olarak, ben şahsi hocam olarak Kırım'da ne kadar çalışkan isek, sadece bu teşkilat değil, herhangi bir ehli sünnet vel cemaat dediğimiz bu büyük çoğunluk İslam alimlerinin yolundan ayrılgan herhangi bir teşkilattan Kırım Müslümanların uzak durmalarını biz tavsiye etemiz. Çünkü o teşkilatlarga kirmek, o sektalarga, gruppalarga kirmek Kırım Müslümanları bölmektir ve gerek zamanda onların büyükleri nasıl karar alacaklar, nasıl isteyecekler, o kararlarını bizim aramızda uygulaylar ve gerek zamanda nasıl fitne çıkarmak isteseler onu çıkarabilirler. Onun için bugün ben Kırım Müslümanlara bu minberden seslenem ki sakın böyle geniş ve aydınlık bir yol var iken olmayacak böyle çetrefilli yollardan yürümeye gerekmiyor. Hatta ve hatta bu yol bu devlette yasak ise kimse bizni bugün camilerge barmağa, dinimizni yaşamağa yasaklamay. Kimse bizge bu tezisinden karşımızga çıkmay. Belli bir gruppaların belli bir fikirlerine devlet karşı karşıya geldi ve onların yasakladı. O gruppalardan ve o fikirlerden vazgeçmeye çağıramız. Biz evvelden de çağıraydık. Bu devletke geçken son kendi de çağırmaya devam etemiz. Yani bu fikirler halkımızını böle ve halkımızını yok ete. Babanin oğul bir korantada soğuşaylar. Babanin oğul bir çatının astında yaşay almaylar. İkisi de camiye katnay, balası babasına sen dinsizsin dey. İkisi camiye katnagan, camiye 5 vakit namaza katnagan babasına balası senin dinin yarım, senin dinin noksan, sen tam Müslüman değilsin deyip babasının selamlaşmagan insanlarımız var. Bu o sektaların yapkan yıkıcı hareketidir. Dışarıdan pek güzel görünüyor. Yaxşı balacıklar. 3 tane balası var, 5 tane balası var. Pek yaxşı oğlanlar. Evet. Dışarıdan pek güzel görünüyor ama bu problemalar meydana gelgen son, insanın başına gelgen son menzil, herkes yangan son, oza anlap başlay, nasıl bir problema eken bu. Onun için biz endi herkes dini sahada mütehassıs değil, herkes bunların içinde var olgan ve toplumga, cemiyetke nasıl zarar verebilecek, böyle hususiyetlerini görecek alda değil. Onun için din adamların, dinle devamlı gece kunduz uğraşkan insanların, dini sahada çalışkan insanların böyle tavsiyelerine kulak asılmasını biz rica etemiz ve elbette ki halkımız akıllı halk, büyük problemalardan, imtihanlardan geçken, bu imtihanlardan da geçeceğimizden eminiz. Sadece işte o yaş gençlerimiz yazık olmasın, şimdiden geniş ve açık yol var iken, olmayacak böyle yolsuz, türlü tegenekler dolu, taşlar dolu yollardan gidip преодолевать сложности yapıp da oturgan yerde başımıza iş çıkarmayık. En mühimi de bu devlet o gruppanı, o partiyanı yasak etken ise ona karşı sanksiya uygulayacaktır. Ve biz o partiyaga herkeske zıt olsun deyip kene o fikirlerge bir taraftan olmayacak bir fikirlerge devam etsek hem özümüzün hem korantamızını devletin astına, devletin maşinasının şeyine atmış olamız. Bu akıl işi değil. Hiçbir baba o sorantasını babasız kaldırıp da bundan zevk almamalı. Çünkü bu İslam için yapılmay. O partiya için yapıla. Ve afsus ki o partiyanın baronları pagon kazanalar. Türmede oturgan ballar pagon kazanmay. Onlar ne için oturganlarını da anlamaylar sonunda. Onlar inanalar büyük şey için oturganlarına ama böyle açıktan açık baksan ne için oturganları da belli değil. Belli bir fikirleri için oturalar. O fikirlerin İslam'la ne alakası var edi? Onun için bütün bunlarını düşünmek gerek. İnsan bu yaşayış bir kere verilir insana ve insan bu yaşayışını layık bir şekilde yaşamak gerek. İslam'ın şartlarına göre, İslam'ın bizden istegenine göre Allah nasıl koygan ise öyle yaşamak gerek. Artistlik yapıp, özünü belaga uğratıp da giroy olup yürümekte bir hayır yoktur. Tam tersine var olan durumda İslam'ı nasıl yaşayabilirim ve etrafımdaki insanlara onu nasıl öğretebilirim? Bununla uğraşmak gerek. Böyle düşünse herkes zaten ne bir sekte ne bir grupa kalır. Herkes liderler etrafında toplanır ve muhabbet ve tatlı yaşamaya tırışır inşallah. Evet hocam, izatlarınız için çoktan çok teşekkürlerimizi bildiremiz. Ben eminim sizin tavsiyeleriniz yaşlarımız için gerekli olur. Allah Teala işlerinizde daima yardımcı olsun. Sağ olun. Çok sağ olun hocam.
Едіқұйы районының қият көйінде яны сув құллесі чалыштырдылар. Едіқұйы районында сув иле темін етіліф мәселесі девамлы вақыт чесілмеген қалайды. Ләкин яқында бұл суал ерінден қабарды башлады. О вақыт сув Чықыл көйінің сәкілеріне берілді. Чықыл көйінің сәкінлері су меселе аққында яқшы білелер. Айша Жанаева айта ки чоқтан берлі тамам су құллесі олмағаны бұл көйінің эсас меселесіне чеверілді. Көлелер адди турмуш ихтияджылар үшін чоқча су азырламаға тырыша еділер. Но на сегодня очень бы хотелось, что вода у нас была ежедневно по системе, чтобы не было каких-то затруднений, чтобы никто не чувствовал ущемления воды, потому что сегодня вода – это все. Это наш быт, это наше хозяйство. Вот в таком плане, конечно. Бойле чоқтан бекленілген вақия еле сәкенлеріні Девлет Дума мебусы Константин Бахарев қайырлады. О қайдетті ки енді бұтын көйде су олажа. Қайдетмелі ки мақсади программа черчевесінде Едіқұйы районында су борулары ерлештірілген басым станциялар ве су құллелері тікленілелер. По Варовскому сельскому поселению объем средств, которые освоены, были выделены из резервного фонда Республики Крым, были освоены, составляет около 3,5 миллионов рублей. В целом на улучшение ситуации с водоснабжением в Ленинском районе из резервного фонда было выделено более 25 миллионов рублей. Все эти средства на сегодняшний день практически полностью освоены. Мы закончили уже работы в Виноградном, мы заканчиваем работы в Семисотке. Кроме этого, планируется завершить работы в Батальном. Енді атта көйінің ең кенже сәкенлері су еле меселелерден құртылажақлар. Арленік бала бақшасында шымдықы вақытта 40 кенже тәрбиелене. Сөз сырасы яқында мұнда тамир кечірілді. Мудир Анна Баби тариф етті ки, муэсесінің екінші қаты енді тамир етілді. Бұл сене бинаның дамыны деніштірмеге, тедбірлер салонына ве ичкі удаларына тамирлемеге планлаштыралар. Лейха смета весекалар енді азыр. Первое самое – это открытие актового зала, даже несмотря на ремонт крыши. И ремонт его своими силами, со своего бюджета. Мы делаем актовый зал, и выпускной уже происходит в большом красивом зале с нашими детьми, мамами и выпускниками. Второе – это ремонт крыши. В течение, наверное, весны, я так думаю, это запланировано, это произойдет. И до сентября месяца, я думаю, это несложно будет отремонтировать нашу столовую. Вода к нам подведена. Да, кечкен сене Едіқұйы районының көйлелерінде кварталлардаки ағларының капиталь тамир етілівіне Жұмхуриет бюджетінің резерв фондындан 75 миллион рублей айрылған еді. Бұл себептен 5,5 бен сәкен стабиль шекілде су велет тімен етілежек. Султания Ситакаева, Энвер Аблязис, Миллет Ичун. Бұллур қыры мұсылманлар қадынларының жемиет бірлешмесі әйі ішлер япмаға девам етелер. Бұл сефер мұсылманлар иле Көрішев Ахмечит районының Ярылғач көйінде олып кечті. Ерлі жәмеде толы олмаған айлелер топландылар. Олар үшін мақсус программа азырланды. Бұл ақта бізім Невбедекілев қамыз. Қадими девірлерден берлі эй ишлер япмақ мұсылманлар үшін айрылмас қысымдыр. Ярылғач көйінде де бұл фікірнен яшайлар. Ерлі жәмеде ярдымға мұқтач олғанлар топланды. Бұл толы олмаған қоранталар. Бұл анасыз, бабасыз, яда кімсесі олмаған оксыз балалардыр. Ахмечит районның имамы Лёман Абдурамановның айтқанына көре, мұқтажларға ярдым еліні ұзатмақ бұл оның боржудыр. Қырымдатыр олар ақымында яшаған соң, өзіміздің өксіз балалар олсын, ақайлар олмаған апайлар олсын, біз оларға ярдым етмек керекміз, қарама керекміз, чәрелерін тапып оларға ярдым етмек біздің бойыны боржымыз. Оның үшін бұл мерасымлар ер вақыт кешіп тұра, ер елі бераберлікте бұл мерасымларын япмаға әрекет етеміз. Ялыңыз ана бабаларға қол тұтмақ үшін бұллюр мұсылман қадынларының жемиет бірлешмесінің іштіракчілері де келділер. Олар бірқач мерақлы чықышлар азырладылар. Бұйуклер үшін семинар кечірілді. Оның кетішатында істегенлер оз меселелері ақында тариф етіп, оларны радсызлаған меселелерінен пайлаша білділер. Балалар үшін есе инкешаф етірінже ойынлар кечірілді. Олардың кетішатында балалар бір-бірінен таныш олдылар. Жемінің бинасында шеңлік, қуванч ве яқшы кейф мұйты ұқым сүрді. Медине Рамазанова қайдете ке бұлюр бірлешмесінің вазифесі бойле айлелер. Айрыжа балалар ялыңы солғанларыны дүйдірмамақ. Бойле ойынлар есе кейф көтермеге ве базы вақытқа проблемаларыны ұнытмаға ярдым ете. Подарить ребенку праздник благодаря вот раз. Біз бойле ойынлар ярдымынен балаларға бір байрам яратмақ істейміз. Оларда бала олғаныны ис етмек кереклер. Шендленіп, қуванып, яшамаға кереклер. Біздің мақсадымыз бойле. Первасыз қалмаған
insanlar толу olmagan ailelерге бақшышлар азырладылар. Ашайт мақсулатлар ве балалар үшін қалемлер, дефтерлер ве илахре. Бойле ярдымны 19 қоранта елде етті. Хочу выразить огромную благодарность. Мен жематқа өсті шүкірлерімні білдірем. Олар бізге чоқ ярдым еттілер. Біз иш адамларына әмді дейін санларға мұражат еттік. Бойлелікнен пара топладық. Базалары ашайт мақсулатларының берді. Етмегені пара қошылып, бойле бақшышлар азырладық. Жемаат эрбаплары да bu işte faal iştirak eteler. Олардан бірісі Эмир Арабский. О бойле хайрия мерасимлерінің тешкіл етілмесіне әр вақыт ярдым ете. Такие мероприятия у нас проводятся. Бұл тәдбірлер бізді елда бір кере өткереле, ама біз район имамы или әр вақыт ярдымға мұқтач олған айлеріне қол тұтамыз. Елда екі кере оларға епісі керекли ашайт мақсулатларыны сатын аламыз. Көстерілген ярдымға ана-бабалар бұйық қимет кестілер. Олар бойле байрам тешкілетчіларына бұйық тешеккүрлеріні білдірелер. Бабасы жоқ, анасы бар. Анасы Симферопольда іште. Бұл биылғы мына бұл күннің йығылышы месел үшін бек қуанчлы. Нечін дегенде балалар действительно ондай шеге бек мұтқылдер. Олар қуандылар, мына ойнадылар. Я довольна. Душой, сердцем, что... Балалар қуванған, ойнағанларына пек мемнуным бойле тәдбірлер тәшкілеткенлері үшін чоқ сақ олсыныр. Бойле тәдбірлер да чоқ олсын. Кележе Хайрия байрамны Буллюр мусульман жемиет бірлешмесі ве Қырым мусульманларының дини идаресі Жанкой шәрінде тәшкіл етежеклер. Алимия Кайбулаева, Асан Зивадинов, Миллет үшін. Бұл hafta Қырым татар халқының ұлы оғлы белі учучы Бұйық Жан Жеңкнің іштіракчысы. Совет бірлігінің 2 дефа қараманы Амитхан Султанның хатырасы анылды. 1971 сенесі Ту-16 ұчағыны сынамақ үшін көкке көтерілді. Бұл Амитхан Султан үшін сонки учуф oldu. Ел февралінің бірінде Қырымның Эрбі районында хатыра тедбірлер өткерілі. Совет бірлігінің 2 дефа қараманы Амитхан Султан учучы іші вақытында 100-ге яқын учучы аппаратларының менімседі. О 4237 сат көкте болынды. Эфсаневи учучыны қатырламақ үшін Ахмеджетте 100-ден зәйді инсан топланды. Адет үзре оларақ қатыра мерасим дуанын башланды. Дженкелары тек Қырым көклерінде қараман 6 алман леш қарталыны ұрып түшірген еді. 2 бенсенесі Амитхан Султанға шерифли Қырым сәкіні Фахри унваны берілді. Он же заставил приземлиться гонца из Берлина Евпаторию, который вез документы. Я часто говорю об этом, друзья. Задумайтесь, сколько десятков тысяч жизней этим самым спас Амитхан Султан. Хочется, чтобы вот эта площадь действительно была достойна героя, чтобы стоял здесь монументальный комплекс, чтобы был скверик, были скамеечки, чтобы бабушки, дедушки приходили и на примере этого героя учили деток своих, воспитывали, каким надо быть, чтобы быть достойным почетного крымчанина. Қырымда Амитхан Султанның ады соғақларға ве мейданларға берілді. Дағыстан Жұмхуретінде Қырым татар эфсаневи учичи Совет бірлігінің 2 дефа қараманның адыны Авалиман ташый. Чтобы увековечить память этого удивительного человека, летчика аса, летчика-испытателя, сегодня надо бы наш Симферопольский аэропорт назвать в честь имени Амитхана Султана, дважды Героя Советского Союза, который имел счастье быть на нашей земле, на крымско-татарской, стать ее сыном и достойно нести честь свою на всю жизнь. Амитханның жесірлігі ве қараманлығы ақында әрбір Қырым сәкіні біле. Хайри Келдамет 1968 сенесі Кашкадария велетінде яшады. Очы алып çalıştı tamamanda o Амитхан Султанның таныш oldu. 18 fevral günü, fevral ayın Amитхан Султан Samarkand'dan kitap şehrine teşrif buyurdu. Kırım milletinden görüşeyim de onlarla bir dertleşeyim degen maksat ile. Sabahdan şu günü fotoaparatımı alıp bu Amитхан Султан karşılamaya çıktık ve onu karşılap algansın onu maksus toy gibi bir azbarda
kabul ettiler. Oca Хари Келдамет о бақытлы дақиқалар ақында китап язды. Бұл китапта хатырлаблар аксолуна. Эмди Муэлифнын ве Амитхан Султанның умуми фотосуретлері тақдим етіле. Ben sabahdan akşamga çık, onun konuştum. Fotosuretlerge düşürdüm. Görüşüde iştirak etken adamlar beni görüp yalvardılar. Yazsa bir şey, siz hocasız, yazmağa bilesiz. Endi bu Kırımga avdet olgansın. Qırımda Qaramanın xatırasına diqqat ayrıla Amitхан Султан даса қолғанда оның туған шәрінде Алупкада ona бағышланған tunç büst тікленген еді. Анда емді музей чалыша. Бүгін мұнда әдетінше хатыра ақшамы кешірілді. Каждый год мы проводим, в принципе, День памяти о том, чтобы молодое поколение не забывало, те, кто его знали, пока есть живые люди, чтобы могли рассказывать, чтобы мы могли это все тоже запечатлеть. Цель мероприятия – это чтобы такие имена, как Амитхан Султан, который очень много сделал для страны, для человечества, для науки, чтобы такие люди не забывались. Tedbirde siyasi ve medeni erbaplar, kurort şehirinin sakinleri ve turistler, hem de mektep talebeleri toplandılar. Musafirler için Qaramanға bağışlanған yerili Kırım'da nam kazanған Yerce Seytabla Memetov çıkışta bulundu. Amitхан, suretin sönmeyecek, ebedi yaşayacak insansın. Muzey ziyaretçileri efsanevi uçucunun ömrüne, faaliyetine ve onun xorantasına bağışlanған, daima çalışkan ekspozitsiyasını görebildiler. Nam kazanған uçucu, sınavcı Sovet Birliğinin 2 defa kahramanı, Kırım Tatar halkının gururu Amitхан Султан öz vatandaşlarının yüreklerinde ebediyen kalacak. Safiye Şukurova, Sultaniye Medjid, Alisher Alimov, İbrahim Ganiyev, Millet üçün. Ахмежит районының Булғанақ қой мектебінде тәсіл алған 11-ші сынып тәлебесі Әдем Ибраимов сызған роботны яратты. Шу робот чеші түрлі шейлеріні сыза, атта метінлер яза. Яш кешфиятчының роботы ойма күйдіріп үтчіл құналла біле. Қалған тәсатларының мұғберіміз Мұхаммед Зекіргеев біле. Эдем Қырым-татар тілде тәсіл берген Булғанақ мектебінің ғұрурыдыр. Бұ талебесіз ичбір ярыш ве олимпиадалар кечмей, кечкен елі окит конкурсында мукафат қазанды. Эн яшы кешвиятчы ярышында энді 3 елдан берлі Қырымның чешіт көшелерінден келген талебелер іштирақ етелер. Бұ ел яқшы азырланып, Эдем жюри азаларына ой сызған роботының тақдим етті. О айта ки бірінші басамақта ішлерге ғайби шекілді қимет кесілді. Оғлан роботны яратқан сон, оның тақдимнамесі азырлады, ветеш көревге йоллады. Нетижеде шерефле екінші ерген айыл олды. Я занимаюсь в школе на уроках физики, информатики. Мен мектепке физика ве информатика дерслерінде бөлі ишлер япмаға угренем. Мен белесем мен үшін бұ етерлі. Менің роботым чеші түрлі ресімлерні чыза. Механикнен чалышмақ пек мерақлы иштір деп итираф ете Эдем. Сызған роботтан ғайры Эдемнің леймлев станциясы бар. Оның ярдымынен кіргінлікні азлаштырмақ яда чоқлаштырмақ мүмкін. Талеби айтқанына көре, бойле станция уджыздегіл. Амма егер физика қанунларыны білсен ве истегін олса, бойле станцияны өзін япа білерсін. Поступать, скорее всего, я буду в Севастополь. Мен Ақяр университетінде кермеге істейм, чүнки мен бұл университет ақында пек чоқ яқшы лафлар ешіттім. Мектеп мудирі Усне Ибраимова Эдем өз өміріні электрониканен бағылар деген үмітте. Эдем бірінші сыныптан бері біздің мектебімізде оқый. Елі фахриярлықнан оқу елін бітіреді. Вақыт аляджы олып оқиды. Чешіт конкурсларда, фестиваль ве олимпиадаларда иштирак ете. Елі мұна 7-ші сыныптан башылап, чоқсы фенлер олимпиадалар бойынша бірінші ерлер қазанайды. Математика, информатика, физика фенлерінден вақыт призер яда бірінші ер қазанып келеді. Яны бір шейлеріні уйдырып чықармаға севгі Эдемге физика ожасы Айша Алиева ашылады. Ожа хайт етті ки бір ожа үшін бойле нәтижелер көстерген талебелер хованж бағышлай. Очень способный ученик, очень старательный. Опек тырышқан ве қабилетлі талебедір очешы тогереклерге қатнай физика, эсап ве информатика фенлеріні пек севе. Мен белесем біз бұ талебе ақында елері де пек яқшылафлар іштерміз.
Bu yılı Edem mezun olacak. Alacı olğanını sebepten altın medal almağa namzet. Talebe gelecekte öz hayatını çeşitli halar işlep çıkarılığı ile bakmağa planlaştıra. Ulu keşfiyatçı almağa arzu ete. Muhammed Zikiriyaev, Akim Bekirov, millet için. Сақ жерінде Күрек Чеков бойынша Қырым чемпионаты болып geçti. Yarışta genç kızlar ve oğlanlar iştirak ettiler. Олар 2000 метрлік месафені, en küçükler ise 1000 metrlik mesafeni geçtiler. Tedbirde Rusya'da olacak çempionatta iştirak edecek namzetlerinin azalğanına kıymet kestiler. Сақ мектебінде байрам кечірілді. Оны Күрек Чеков бойынша Қырым Федерациясы тешкіл етті. Қырым Жумхуриет спорт назирлігі ве Сақ шәр мемуриеті бұл тедбір кечірілуіне қол тұтты. Фахри мұсафирлер иштиракшылеріні ярыш башқануынен хайрыладығар. Оларға мауафақиятлер тіледілер ве идманжыға тешекірлер білдірділер. Поблагодарить за большую плодотворную работу по развитию грибного спорта на территории муниципального образования городской Хрусаки, высокий профессионализм и достигнутые успехи в деле подготовки спортсменов Апсиметова, Амедов и Сағам аят için шар алтында Шериф Усманов биринчилер сырасында тренажер башына keçti ve o sport seviyesini gösterdi. Teşkilatçılar bu sport çeşidi Saq şehrinde faal ilerilgenini kaydettiler. Güçlü idmancı da buna sebepçidir. Академическая гребля в городе Саки это... Akademik Күрек Чековы şehrimizde 90-cı senelerde inkişaf etip başladı. Trenajörlarda ise sonki 5 yılda peyda oldu. Bu sport çeşidi şimdi Rusya'da pek rağbetli. Çempionatlar da geçirili. Bu sebepten yarış neticelerine göre en güzel sporcular fevralının 2'den 5'ine kadar Moskva'da geçirilgen çempionatta iştirak edecekler. Trenajörlarda Күрек Чеков boyunca Kırım çempionatında ve Kırım Cumhuriyet birinci liginde genç kızlar ve oğlanlar iştirak ettiler. Onların arasında 7 yıldan ziyade bu spor çeşidinin uğraşanlar da var. Нужно выносливость очень хорошая. Bunda çadamlı olmak gerek. Kun hazırlığı. Böyle sportta tez vakitte netice göstermek mümkün değil. Yavaş yavaş sabrının. Bedenimiz yüklerge alışa ve sonunda yaxşı yekün gösterilir. Мне очень nравится гребля. Men Күрек Чековны pek beğeniyorum. Endi 2 yıldan beri bunun uğraşam. Bütün yarışlarda iştirak ettim ve olimpiyadaga barmağa isteyim. Soçi şehrine barıp altın medalini elde etmege niyetim var. Меня увлек этот спорт, потому что... Meni bu sport çeşidi meraklandırdı. Çünkü biz anda idman ettik. Anda dostlar, medaller oldu. Galibe kazanmak için tırışmak gerek. Yarış neticelerine göre çempionatta 2000 metre mesafede genç oğlanlar arasında birinci yerini Ayder Apsimitov aldı. Kızlardan ise Yulia Jiltsova galibe kazandı. Hakimiyet vekilleri bu sportga ayrılgan merak büyük olganını kaydettiler ve onun inkişafına kol tutmağa söz verdiler. Я думаю, это самый благородный вид спорта, и мы должны в Крыму его очень развивать. Наша общественная организация «Инкишаф» будет содействовать тому, что этот вид спорта именно в Крыму развивался. Я думаю, через несколько лет эти ребята будут достойно представлять Российскую Федерацию на международных соревнованиях. Dilara Şevketova, Akim Bekirov, millet için. Bu hafta yüz bergen en aktual mevzular edi ve şu noktada yayınımız sonuna kelem. Men sizlerden bir haftaga kadar sağlaşam. Görüşkence.